Pelayaran KM dari akan menuju ke Manado. Untuk itu, mari bersama-sama kita benar-benar melanjutkan. Mulai dari nakoda sama dengan anak buah kapal, biar Tuhan yang akan menolong dan Tuhan yang akan menyertai dan mereka dan yang menyertai menjauhkan kami dari hal yang tidak kami inginkan. Biarlah pertolongan perlindungan. Kami semua percaya bahwa pelayaran dari dari kapten kapal bersama anak kapal pada seluruh perangkat pelayaran yang ada, pada seluruh gelombang yang berada di dalam surga. Kami menyerahkan seluruh kebenaran Tuhan kami di pagi hari ini.